Siris kalak kamışıl şi asobet mşüdobiyani mokalak eda ubrunda sakutar sakhlebs. Rusetti zavi sapuzolze samtavrovo zalebsa da kurt mebzolebşori şetakebebi şeçqda. Daperispireba erti kurisin gamzovda rodesat Siris samtavrovo jari tavs daeçqa kurti mebzolebi da komplektebul sakushakos. Şetakebebi şetega daiqupa randomime adamiani, asobit adamiani ki daşavda. Ertik bir adamiyenep saçxorobeli saxlebi ar kondat. Xalxi kuchashi atenebda ghameebs. Me 2-3 dge mechetchi gavatare. Madloba ghmerts rom dabobva da tavdasxvebi agvarida. Kalak kamışlı sirtadat kurtuli zalebi akontroleben. Tumza samtavrobo jari da kurtebis mier chamoqalibebuli zalebi usaptqobas itsaven aeroportchits da sva rayonebshits. Zogjer territoriul kontroltan dakavshirebit samtavrobo zalebi da kurti mebzolebi ertmanets upirisprdebian. 2011 წლის ამოქალაქო ომის დაწყების შემდეგ ქურთებმა სირიის უდიდესი ეთნიკური უმცირესობის წარმომადგენლებმა სირიის ჩრდილოეთით ნახევრად ავტონომიური რესპუბლიკა ჩამოაყალიბეს.